Jadi jumpa di bungut ibana jabuni sada situani halak parise di sada sabat lau maksi panganon nunga di sina sida mangongkopi ibana. Jadi adong di sidi jorona sada harak nasi kubahun. Jadi ni naje suma matok akasi potopatik dokot parisi ay najadi do pamalukon sahi di hari sabat mana anaso jadi ale horom do angko nasida. Gabe di jama ibana mahalaki di pamaruma gabe di pamuli. Jadi dok matu nasida angko nata gudung hobo manang halu de ni manangisi hamu dang manigo ditari dang manigo ditai tu gijang nang di agi sabar gabe dang ha alusan nasida hatanai. Alai di idama akau duluan na sumangap dipiliti akan na pinioi gayo magupama may ibana ni nama mandok nasida. Anggo takpiyo ho tu pagujuhan una ho jugu tu dulan na umangat atik beha adong piniona sa halak na sumangap siap ko kabegu suhuti narap mamiyo hamu madok tu ho di ibana majoguhan di. Jadi ila maroham jogok tu dulan paktoro ale anggo di piyo na mamiyo ho lau mahojo tu dula pudi-pudi as anggo dunggo na mamiyo ho dohonon na matuho tu kajuluon mahojo ale jadi sangat maho idao ni sude donganmu natakiyoi ay nasa napatibo dirina si pauodo jalan nasa napauod dirina ido si patibon idok mahuhutu na mamiyo ibana cupa di baeko pesta manang harawan unang mapiyo tu si akali alem manang hahanggim manang hula-hulam manang hobag bagas mupe akan nagabe asa unang nasida muse mamiyo ho gabe di balos itu ho alai jupa mabuat si panganoko pio ma akan napogos akan na matihas na pangpang dohot na mapitung. Jadi magtua mahodisi dang tagbalos na sida itu ho alai magbalas do itu ho soko di haheo ni akap taktigo umbegi sahalak nungan na maksi panganoni ninna mamatok ibana magtua mana mangan di harajo ni dibata gabe ni najis mamangalusi adong masa halak na magulaung gudang tokop do halak kokotusi. Jadi di mata ni pestai disuruh anak somang na matok tu akan nam kinokon nai go mahamu ainu ngagade saluhut nai hape gap do nasida sude masida dian di dok na pak coloi matu ibana hutu do hauma dang taben solawau manikir raja ho odio nau ian asing matok nang hutu do gobo 5 auga na lau ma au manakasi raja ho odio nau na asing musim matok nabuga mabuat bau au alani i dang tagbay nau go muli ma anak somangi dibagi tahun ma itu induk na jadi tarimas masuhuti didok matu anak somang na silu lau mane tu aka laban do cabuk ni hutai to gion ma akan apogos akan maktihas nama pitung lohot na pangpang jadi goma hata ni anak somangi dunga saut na ni dok mi tuad alai lubang dope gabe di dok induki ma tu na posona lau ma tu balian tu waka dalan na met tu waka lape sosoi mana sida bongot asa haru gok cabuku ai hudok ma dihamu nasotupa da yoni nanggo sada siat akan naginokon iyan si panganon na upauli i alai tokop do halak na mandongani ibana jadi humusok ma ibana ni nama matok nasida kanup halak na go tu au dang tabain gabe sisi aku iaso gon ibana mana inana na niolina anakonna haanggina do akai botona go di hosana satiri dang tabain gabe sisi aku halak nasomanduhuk silang na natu ibana lau mangihuton au ise hamu nagiot pajojokon palas nasoju molo hudur mangitungi si palahoona tu si manang natuk lau patuluson unang di pauli jolo ujana habe dang tuko gona pasatosa
gabe surahan isude halak na maglinda sa ibana. Dohonon na sida ma tipu kahalakon do pajojokon hape dangadong bayonon na pasukon. Isi raja na bohat magmusuh mangaro dengan na raja na sojumolo hudu mamikiri manang na tadapakosa magdongan sa loksa soldado alonai nago manahopi ibana magdongan dua loksa ala yang kosau tagbai ni suruon na mapangulu bisan holang do musui mangido pagdamaian hamu pe dang tagbai nagia ise hamu gabe sisi aku angko so tatadi kosa nasana di ibara hasia do sigai ale anggo gabe habak sigai ahama pa asiponi somanang maguna itu hauma manang tutakal pe bolokonoton namai hamu pak pingkol na magbinege pingkol hamu mai.